Buenas tardes. Muy contenta de poder estar acá por primera vez en Alemania y debutando en esta ciudad de Múnich. Luego vamos a estar en Berlín más adelante. Ja, guten Abend. Ich bin sehr froh, hier zu sein und mein Debüt in dieser Stadt München zu machen. Und später werde ich auch in Berlin sprechen. Estamos asistiendo a una nueva ola feminista. Esa es la pregunta que nos hacemos para esta charla, ¿no? Y para eso lo sustentamos, digamos, lo fundamentamos en los distintos movimientos que vimos en los últimos años recientemente en distintos países. Also wir fragen uns bei dieser Veranstaltung, stehen wir vor einer neuen Welle der Frauenbewegung? Und diese Frage, wenn wir uns die betrachten, wenn wir sie anschauen, dann basieren wir uns auf verschiedene Kämpfe und Bewegungen, die wir in den letzten Jahren gesehen haben. En Estados Unidos vimos cómo apenas asumió Trump, las mujeres fueron quienes hicieron una gran movilización repudiando a este gobierno de derecha, y recientemente vimos también cómo las mujeres musulmanas, lesbianas, hombres gays, mujeres latinas, fueron incluidos en las candidaturas del Partido Demócrata y consiguieron bancas en el Congreso. Wir haben zum Beispiel gesehen, wie in den USA, kurz nachdem Trump sein Amt angetreten hat, die Frauen eine große Demonstration dagegen gemacht haben und dabei diese rechte Regierung verurteilt haben. Und wir haben auch letztens gesehen, wie Frauen, wie muslimische Frauen, wie Latinas, wie schwarze Frauen in die Wahllisten der Demokratischen Partei integriert wurden und Sitze im Parlament gewonnen haben. Vimos cómo en Polonia, en Irlanda, en Francia hubo huelgas de mujeres contra la brecha salarial y también por que no se limite el derecho al aborto. Wir haben in Polen, in Irland, in Frankreich Frauenkämpfe, Frauenstreiks gesehen, die gegen den Gender Pay Gap waren und gegen die Einschränkung des Rechts auf Abtreibung. En Brasil, antes de que gane las elecciones Bolsonaro, fue enorme la movilización de mujeres repudiando a este candidato derechista que finalmente fue quien ganó las elecciones, lamentablemente. In Brasilien vor der Wahl von Bolsonaro haben wir gesehen, wie eine enorme Mobilisierung von Frauen gegen diesen rechten Präsidenten stattfand und der natürlich trotzdem leider kurz danach gewonnen hat. Y en Argentina, el movimiento de mujeres tuvo una aparición masiva en el año 2015, cuando después de muchos femicidios, las mujeres salieron a la calle gritando "Ni una menos, vivas nos queremos". Und in Argentinien haben wir gesehen, wie die Frauen 2015 nach einer Welle oder nach einigen brutalen Frauenmorden, Feminiziden auf die Straße gehen und laut geschrien haben, nicht eine weniger, ni una menos, wir wollen leben. Y este movimiento se extendió, se sigue desarrollando, y el año pasado tuvimos grandes movilizaciones por la legalización del aborto, que en Argentina todavía es ilegal. Und diese Mobilisierung hat sich ausgeweitet und weitet sich immer noch aus. Und letztes Jahr haben wir gesehen, wie es eine große Welle der Mobilisierung für die Legalisierung der Abtreibung gibt, die Abtreibung, die in Argentinien immer noch illegal ist. Aparentemente parece contradictorio que este movimiento de mujeres se esté desarrollando en distintos países del mundo al mismo tiempo que está surgiendo nuevos grupos de derecha políticos en distintos países. Und es erscheint erstmal widersprüchlich, dass in verschiedenen Ländern gleichzeitig diese Phänomene entstehen, während gleichzeitig die rechte Parteien in all diesen Ländern auch aufsteigen. Lo que creemos es que en realidad también estos gobiernos y estos nuevos partidos de derecha que están emergiendo tienen que ver con el intento de la clase dominante de resolver una crisis que tiene el capitalismo que viene arrastrando desde la recesión del 2008. Wir glauben, dass diese neuen Parteien, dass diese neuen rechten Regierungen eigentlich der Versuch der herrschenden Klasse ist, eine Krise zu lösen, die seit der Finanzkrise und der Rezession seit 2008 den Kapitalismus erschüttert.
una crisis económica que ya empieza a tener también efectos políticos porque ha afectado profundamente al régimen político burgués, de los partidos tradicionales del régimen. Eine Wirtschaftskrise, die auch großen politischen Einfluss hat, weil sie nämlich zu einer politischen Krise führt, eine Krise der bürgerlichen politischen Regime. Entonces avanza una derecha que es heterogénea en distintos países, mientras se liquida el centro político y los partidos tradicionales. Also es schreitet eine Rechte voran, die auch heterogen in den verschiedenen Ländern ist, während sich die politische Mitte im Prinzip verwässert und verflüchtigt. Hay una tendencia mayor a la polarización política y social. Es gibt eine größere Tendenz zur sozialen und politischen Polarisierung. Y hasta el momento en que emergió la lucha de los chalecos amarillos en Francia, el único actor político por izquierda, digamos, frente a estos fenómenos, estaba siendo el movimiento de mujeres. Und bis zum Aufstieg der Gelbwestenbewegung in Frankreich war der einzige politische Akteur, der sozusagen nach links ging, war die Frauenbewegung. En ese sentido, la pregunta es, y la apuesta política es, si el movimiento de mujeres no está anticipando una nueva situación a nivel mundial y una nueva situación de la lucha de clases. Und die Frage, die wir uns stellen und die Wette, die wir eingehen müssen, ist, ob nicht diese Frauenbewegung eigentlich eine neue Welle der Kämpfe ankündigt, eine neue Welle der Klassenkämpfe. Nos preguntamos por qué las mujeres. Creo que lo que el momento histórico al que estamos asistiendo es que después de largas décadas de neoliberalismo y derechos conquistados por las mujeres en estas décadas, vuelve a ser notable frente a la crisis social y económica que la igualdad ante la ley tiene un contraste muy grande contra la persistente desigualdad ante la vida. Und warum Frauen? Und ich glaube, wir sehen gerade einen historischen Moment, wo nach langen Jahrzehnten von Neoliberalismus und erkämpften Rechten für die Frauen wir sozusagen in der Krise einen großen Widerspruch sehen zwischen der Gleichheit vor dem Recht und der weiterhin bestehenden riesigen Ungleichheit im Leben. Los femicidios y otras formas de violencia, como comentaba Narges, la precarización laboral y de la vida cotidiana y la carga del trabajo reproductivo que en pleno siglo XXI todavía sigue recayendo mayoritariamente sobre las mujeres. Wir sehen zum Beispiel den Feminizid, die Gewalt an Frauen, wie auch schon Narges gesagt hat, die Prekarisierung der Arbeitsbedingungen, aber auch des gesamten Lebens, die Last der reproduktiven Aufgaben, der Haushaltsaufgaben, die selbst im 21. Jahrhundert noch auf die Schultern der Frauen fallen. El capitalismo, que es un sistema que pudo liquidar grandemente todas las cosas antiguas de la vida, todas las estructuras y las formas de la vida patriarcal antigua, no puede eliminar, sin embargo, dos cuestiones fundamentales. No puede eliminar la extracción de plusvalía, porque de eso subsiste la ganancia capitalista, y tampoco puede eliminar absolutamente el trabajo reproductivo de manera gratuita realizado por las mujeres. Der Kapitalismus, der das geschafft hat, ganz viele alte Strukturen aufzulösen, alte Lebensformen aufzulösen, auch alte patriarchale Lebensformen auszulösen, schafft es nicht, zwei große Dinge aufzulösen. Und zwar einerseits die Produktion von Mehrwert, weil das ist nämlich das, worauf dieser Kapitalismus am Ende basiert, und die kostenlos geleistete Hausarbeit durch die Frauen. Y el capitalismo ha creado en su fase neoliberal la mayor desigualdad social existente en la historia de la humanidad. Der Kapitalismus hat in seiner neoliberalen Phase die größte Ungleichheit geschaffen, die je existiert hat. Si pusiéramos hipotéticamente, en una hilera a toda la población mundial,
empezando por la persona más rica y terminando por la persona más pobre, encontraríamos que entre las primeras 8 personas reúnen una riqueza equivalente a la que tienen los 3.500 millones empezando de la última persona. Wenn wir hypothetisch eine Reihe machen würden mit allen Personen, die auf der Welt leben und mit der reichsten Person anfangen und es sortieren bis nach der ärmsten Person, dann wären die 8 Ersten die so viel Reichtum ansammeln können wie die 3,5 Milliarden Ärmsten. Ahora voy a esa parte. Da will ich gerade. Contó el final. Sie hat den Schluss verraten. Es decir, que 8 personas reúnen el mismo dinero que la mitad de la población mundial, 3.500 millones. Also 8 Personen versammeln den gleichen Reichtum wie die Hälfte der Bevölkerung. ¿Y qué tiene que ver esto con el género? Que esas 8 personas son 8 hombres y de los 3.500 millones de personas que viven con menos de $2 diarios, el 70% son mujeres y niñas. Und was hat das mit Geschlecht zu tun? Diese 8 Männer, $2 am Tag leben, sind 70% Frauen. Esa es una de las razones, o es uno de los ejemplos, que nos invita a pensar que no hay posibilidad de liquidar el patriarcado y la opresión de las mujeres si no es liquidando también el sistema capitalista que lo reproduce, lo legitima permanentemente. Und das ist einer der Gründe und einer der Beispiele, die uns daran denken lässt, dass das Patriarchat, dass die Unterdrückung der Frauen sich nicht auflösen lässt, wenn wir nicht dieses System auflösen, das unsere Unterdrückung reproduziert und legitimiert. Pero, ¿cuál es la novedad que tenemos a favor de nuestra lucha? Que por primera vez en la historia, casi el 50% de la clase asalariada a nivel internacional son mujeres. Aber was ist die Neuheit, die wir zu unseren Gunsten haben, ist, dass zum ersten Mal in der Geschichte der Menschheit fast 50% derjenigen, die für Lohn arbeiten, Frauen sind. Hoy el proletariado, para usar una palabra clásica del marxismo, no es aquel que se veía en los dibujos de los obreros a principios del siglo XX, solamente hombres musculosos, sino que tiene una cara, un rostro femenino, inmigrante, un rostro joven, un rostro de los sectores más explotados que están siendo la mayoría de la clase trabajadora. Und dieses Proletariat, um ein klassisches marxistisches Wort zu benutzen, sieht nicht mehr so aus, wie man das vielleicht gezeichnet hat, wie man das in den Bildern des Anfang des 20. Jahrhunderts sehen kann, muskelbepackte Männer, sondern sie hat heute ein weibliches Antlitz, sie hat ein migrantisches Antlitz, sie ist jung und sie repräsentiert die ausgebeuteten Sektoren dieser Gesellschaft. Entonces el desafío es preguntarse si el movimiento de mujeres, si el feminismo será capaz de unir aquello que hoy por hoy la burocracia sindical, los partidos tradicionales del régimen, pero fundamentalmente la burocracia sindical en el movimiento obrero, dividen y no permiten que se una por sus demandas, por sus derechos. Und die Herausforderung ist, ob die Frauenbewegung, ob die feministische Bewegung es schafft, diese zu vereinen, die Gewerkschaftsbürokratie und auch die traditionellen Parteien des Regimes, aber vor allem die Gewerkschaftsbürokratie immer wieder trennt. Und ob die Frauenbewegung es schafft, sie zu vereinigen und für ihre Forderungen zu kämpfen. Y esa es una lucha política, es una lucha programática, es una lucha ideológica que nosotras como agrupación de mujeres damos en el movimiento de mujeres para que tome una perspectiva que se transforme que le permita transformarse al movimiento en un movimiento verdaderamente de masas. Und das ist ein politischer, das ist ein programmatischer, das ist ein ideologischer Kampf,
den wir als Frauengruppierung innerhalb der Frauenbewegung führen, um sozusagen für die Perspektive zu kämpfen, dass sich diese Bewegung damit es wirklich zu einer Massenbewegung, die für eine Perspektive kämpft, damit die Frauenbewegung wirklich zu einer Massenbewegung werden kann. Voy a referirme brevemente a la experiencia argentina. El movimiento de mujeres en Argentina tiene una particularidad, que es que desde el año 1985 organiza un encuentro nacional de mujeres todos los años en una ciudad distinta del país de manera autónoma. Ich möchte ein bisschen über die Erfahrungen in Argentinien berichten. Die argentinische Frauenbewegung hat eine Besonderheit, und zwar, dass sie seit 1985 jedes Jahr nationale Frauentreffen organisiert, die jedes Jahr in anderen Städten des Landes stattfinden. Donde tienen mucha participación las mujeres de sectores populares, las mujeres trabajadoras y también las estudiantes que participan con sus agrupaciones o de manera independiente. Und die Beteiligung an diesen Frauentreffen ist sozusagen wird von breiten Massen der Frauen getragen. Es sind Arbeiterinnen dabei, sind Studierende dabei, die mit ihren Gruppen dort teilnehmen oder individuell daran teilnehmen. Este movimiento de mujeres, bueno, en Argentina tenemos una tradición de muchas mujeres fuertes, ¿no?, en la historia de las luchas, empezando por las madres y abuelas de Plaza de Mayo que lucharon contra la dictadura militar, ¿no? Wir haben in Argentinien eine starke Tradition von starken kämpferischen Frauen, angefangen bei den Müttern und Großmüttern des Maiplatz, die gegen die Militärdiktatur gekämpft haben. Y en la crisis grande que hubo política, económica en el año 2001, con la caída de un gobierno por movilizaciones, también las mujeres sin trabajo constituyeron un sector muy importante de las movilizaciones en ese periodo. Und in der Krise, der politischen, der ökonomischen Krise, die es im Jahr 2001 gab, nach dem Sturz der Regierung durch die Mobilisierung, haben die Frauen, vor allem die Frauen die arbeitslosen Frauen, einen sehr wichtigen Sektor der Mobilisierung ausgemacht. Las piqueteras. Die Piqueteras. En este movimiento de mujeres, entonces, elaboró un proyecto de ley por la legalización del aborto que se presentó por primera vez en el Parlamento en el año 2004. Und diese Bewegung hat ein Gesetzesvorhaben entwickelt zur Legalisierung der Abtreibung, das zum ersten Mal im Jahr 2004 im Parlament präsentiert wurde. En ese momento presentamos ese proyecto de ley apenas unas, no sé, 10 mujeres de distintas organizaciones, entre las que estaba yo porque nací en el año 67. Y estaban madres de Plaza de Mayo, activistas trans y otras compañeras por el derecho al aborto. Und als wir das erste Mal das präsentiert haben, waren wir vielleicht 10 Aktivistinnen aus verschiedenen Organisationen, darunter auch ich, weil ich 1967 geboren bin. Darunter waren Mütter von dem Maiplatz, darunter waren auch Transaktivistinnen, die gemeinsam dieses Gesetzesprojekt zur Legalisierung der Abtreibung präsentiert haben. Ese proyecto de ley no fue tratado en el Congreso nunca hasta el año 2018. Und dieses Gesetzesvorhaben wurde nie im Parlament diskutiert, außer bis ins Jahr 2018. Los gobiernos de Néstor Kirchner y las dos presidencias de Cristina Kirchner impidieron que se tratara en el Congreso porque la presidenta estaba personalmente en contra del aborto. Die Regierung von Néstor Kirchner und die folgenden 2 Regierungen von Cristina Kirchner haben verhindert, dass dieses Gesetz im Kongress diskutiert wurde, weil die Präsidentin selbst persönlich gegen die Legalisierung der Abtreibung war. 2 años, nuevamente, hasta que en el año 2018 un gobierno de centro-derecha, como es el gobierno actual de Mauricio Macri, de manera demagógica planteó que él iba a permitir sí que se tratara el debate en el Congreso.
Und dieses Gesetzesvorhaben wurde alle 2 Jahre präsentiert und erst 2018 wurde es dann weiter diskutiert, als die Regierung, die Mitte-Rechts-Regierung von Mauricio Macri in einem demagogischen Move gesagt hat, ja, wir werden das diskutieren. O sea, que lo que quería señalar es que es paradójico que un gobierno que el mundo consideraba más progresista impidió este debate y un gobierno que es más de derecha lo permitió, pero de manera demagógica, ¿no? Also ich wollte eigentlich auf dieses Paradox hinweisen, dass eine Regierung, die auf der ganzen Welt als progressiv wahrgenommen wird, die Diskussion über dieses Gesetzesvorhaben verhindert hat, während ein Mitte-Rechts-Präsident das erlaubt hat, wenn auch auf demagogische Art und Weise. Esto fue porque desde el año 2015, con la movilización de Ni Una Menos, el movimiento de mujeres fue creciendo y el 8 de marzo de 2018, en el Día Internacional de las Mujeres, hubo una movilización enorme de cientos de miles de mujeres que reclamaron como demanda más importante del 8 de marzo la legalización del aborto. Und der Grund dafür ist, dass seit 2015 es eine Bewegung gibt, die immer weiter wächst und die am 8. März 2018 zu Hunderttausenden auf die Straße gegangen sind mit der zentralen Forderung der Legalisierung der Abtreibung. Yo solía decir a principios de este año 2018, somos miles, cientos de miles, porque alguna vez no tuvimos miedo de ser pocas. Ich sage immer, habe damals auch immer gesagt, wir sind jetzt Hunderttausende, weil wir nicht Angst hatten, irgendwann wenige zu sein. Y esta movilización fue creciendo hasta que se trató en la Cámara de Diputados, donde una movilización de 1 millón de personas rodeó el Congreso Nacional y en una sesión que duró más de 20 horas, el Congreso terminó aprobando la media sanción de la ley con una diferencia apenas de 4 votos. Und diese Bewegung wuchs immer weiter, bis das in der Abgeordnetenkammer diskutiert wurden und in einer Sitzung, die mehr als 20 Stunden dauerte und die Bewegung schaffte es zu 1 Million, die gesamtes Parlament zu umrunden. Und in diesem Kongress wurde dafür gestimmt mit einer Stimmendifferenz von 4 Stimmen. Und das ist jetzt ein Einschub von mir, aber genau, aber das ist sozusagen, es musste noch woanders abgestimmt werden. Also ist sozusagen der erste Schritt gemacht worden. De esta enorme movilización, que fue una vigilia prácticamente de casi un día entero y una noche entera alrededor del Congreso, la Iglesia Católica y las iglesias evangélicas se sacaron una lección, que es que no habían actuado lo suficiente como para impedir la aprobación del aborto, y entonces decidieron ejercer una fuerte presión y un fuerte lobby en el tratamiento posterior que debía hacerse en el Senado, en la Cámara Alta. Und aus dieser Nachtwache, also wo wirklich im Prinzip den ganzen Tag eine riesige Masse an Menschen da war, den Kongress herum war, zog die katholische Kirche und die evangelikalen Kirchen eine wichtige Lektion. Und zwar, dass sie nicht genug gehandelt hatten, dass sie nicht genug Einfluss ausgeübt hatten, und jetzt entschieden sie, riesigen Lobbyversuche zu machen und Druck zu machen, damit in der nächsten Instanz im Senat dagegen entschieden würde. 2 meses después se trató en el Senado y fue derrotado, el proyecto de ley no se aprobó. Und 2 Monate später wurde es im Senat diskutiert und es wurde zurückgewiesen und es wurde nicht legalisiert, die Abtreibung. Pero un sector del movimiento sacó la conclusión y empezó a luchar con la consigna de separación de la Iglesia del Estado. Aber ein Sektor der Bewegung hat die Schlussfolgerung gezogen und hat mit dem Slogan Trennung von Staat und Kirche Politik gemacht. No sé cómo es aquí, pero en Argentina el Estado sostiene económicamente a la Iglesia Católica con el dinero de los impuestos que paga toda la población.
Sí. Und ich weiß nicht, wie das hier ist, aber in Argentinien unterstützt der Staat ökonomisch die katholische Kirche, indem er durch die Steuern, mit Steuermitteln, indem er die Löhne der Priester zahlt. Imagínense que para nosotras es una desgracia tener un papa argentino. Also für uns ist es echt eine riesige Schmach, dass wir einen argentinischen Papst haben. Tiene una muy fuerte participación en la política nacional. Er hat beteiligt sich sehr stark an der nationalen Politik. Todos los partidos políticos de derecha, de centro, e incluso los que se presentan como progresistas, exceptuando al bloque del Frente de Izquierda, que es donde pertenezco, todos tienen relación con el Papa. Alle politischen Parteien, der Rechten, der Mitte, die sich progressiv nennen, außer der Block der Front der Linken und Arbeiterinnen, zu der ich gehöre, haben Beziehungen zum Papst. En la campaña electoral se usa tener una foto así con Jorge Bergoglio. Beim Wahlkampf nutzen alle ein Foto an Seiten von Jorge Bergoglio, also alle Kandidaten. Por eso, la votación del derecho al aborto, el único bloque que votó de manera unánime, sus diputadas y diputados, fue el bloque del Frente de Izquierda. El resto de los bloques votaron de manera dividida, ¿no? Und deswegen war es bei der Abstimmung so, dass der einzige Block, der einstimmig für die Legalisierung gestimmt hat, die Front der Linken und Arbeiterinnen waren. Und alle anderen Parteien haben gemischt abgestimmt. Entonces, toda esta historia quería contar para señalar que aquí en el Senado, cuando se votó mayoritariamente en contra, Cristina Kirchner, que fue presidenta y actualmente es senadora, también demagógicamente, sabiendo que total iba a perder la votación, votó a favor del derecho al aborto, después de haber impedido durante más de 10 años. Und all diese Geschichte erzähle ich, aufzuzeigen, dass Cristina Kirchner, die jetzt Senatorin im Senat ist und früher Präsidentin war, bei der Abstimmung für die Legalisierung gestimmt hat, wissend, dass natürlich das Projekt abgeschmettert wird, nachdem sie als Präsidentin 2 ganze Legislaturperioden lang es verhindert hat, dass abgestimmt wird. Mientras se producía la sesión en el Senado y cada senador daba su fundamentación durante toda la noche también, la movilización afuera gritaba: Iglesia, basura, vos sos la dictadura, que es una consigna clásica del movimiento de mujeres contra la Iglesia Católica. Und während im Senat die Senatoren diskutiert haben, es ging auch die ganze Nacht, riefen draußen die Leute, die Kirche ist Müll, ihr seid die Diktatur. Also es ist ein Slogan, ein historischer Slogan der Frauenbewegung gegen die Militärdiktatur. Y entonces Cristina Kirchner, en su fundamento de voto, le pidió a la manifestación de mujeres que estaba afuera que por favor no se enojara con la Iglesia. Und in ihrer Rede bat Cristina Kirchner die Massen draußen darum, dass sie bitte nicht böse mit der katholischen Kirche sein sollen. Esto es importante porque actualmente actualmente ella es candidata en las elecciones que va a haber este año en Argentina, elecciones presidenciales nuevamente, y uno de los discursos que ya hizo recientemente propuso que nos olvidemos de la división entre quienes estamos por el derecho al aborto y quienes están en contra de este derecho, porque juntos tenemos que unirnos, olvidando esto, dejando este derecho para más adelante, para poder sacar a Mauricio Macri de la presidencia. Und das ist wichtig, weil heute ist die Kandidatin für die Präsidentschaft. Dieses Jahr wird darüber abgestimmt, also es gibt Präsidentschaftswahlen. Und ihr Vorschlag ist, ist zu vergessen, welche Trennung ist zwischen denen, die für und denen, die gegen die Legalisierung ist.
und diese Trennung zu ignorieren und stattdessen gemeinsam, weil sie sagt, gemeinsam können wir Macri aus dem Amt jagen. Es importante esto que señalo porque no es en Argentina el único lugar donde sucede esto. En Brasil, las movilizaciones de mujeres contra Bolsonaro también intentaron capitalizarlas el Partido de los Trabajadores, el PT, que a su vez tiene la responsabilidad de haber llevado a Brasil a la situación a la que finalmente condujo el golpe institucional contra Dilma y finalmente el triunfo de Bolsonaro. Das ist wichtig, weil Argentinien ist nicht der einzige Ort, wo sowas passiert. Es ist auch in Brasilien so, wo die Mobilisierung gegen Bolsonaro versucht werden, von der PT zu kanalisieren, die letztendlich aber selbst für die Situation im Land zuständig ist oder verantwortlich ist, die zu dem institutionellen Putsch gegen Dilma geführt hat und letztendlich zu der Wahl von Bolsonaro. Lo mismo sucede en Estados Unidos, como decía al principio, donde el Partido Demócrata también intenta capitalizar el movimiento de mujeres con estas candidaturas dentro de su propia lista para ser parte del régimen imperialista democrático norteamericano, ¿no? Und das ist auch in den USA das Gleiche, wo ich am Anfang gesagt habe, die Demokratische Partei versucht, das zu kapitalisieren, indem sie diese Kandidaturen aufstellt, um sie letztendlich in das imperialistische, bürgerliche Regime der Vereinigten Staaten zu integrieren. Lo mismo que sucede en Europa, ¿no? Con Podemos en el Estado español, que ahora está atravesando una fuerte crisis política, el nuevo reagrupamiento italiano que se llama Poder para el Pueblo. Und das Gleiche passiert ja auch in der EU, zum Beispiel mit Podemos, die jetzt in einer scharfen Krise sich befinden, oder in Italien mit der neuen Gruppierung. Genau, Poder al Popolo. Es decir, corrientes reformistas y moderadas que nos plantean a las mujeres que estamos luchando en distintos países que debemos ser más moderadas y que debemos construir la unidad con sectores más moderados, abandonando los aspectos más radicales y más cuestionadores de nuestro movimiento contra el sistema. Also es gibt sozusagen überall sind diese reformistischen gemäßigten Strömungen, die uns vorschlagen, uns zu mäßigen und Einheit aufzubauen mit gemäßigten Sektoren und unsere radikalsten Forderungen, unsere Forderungen, die das System in Frage stellen, hinten anzustellen. Es decir que estamos en una disputa política por cuál es la orientación que creemos debe tener el movimiento de mujeres en lucha verdaderamente por sus derechos, si es que quiere realmente conquistarlos. Also wir sind eigentlich in der Situation des politischen Streits darüber, welche Orientierung die Frauenbewegung haben muss, um ihre Rechte zu erkämpfen. Nosotras peleamos por una perspectiva que sea antirracista, antiimperialista y anticapitalista. Wir kämpfen für eine Perspektive, die antirassistisch, antiimperialistisch und antikapitalistisch ist. No sabemos cuál será el resultado, pero lo que es verdaderamente entusiasmante es el desafío de intervenir en un fenómeno que hoy es un fenómeno social, político, ideológico, que verdaderamente está vivo. Wir wissen noch nicht, wie dieser Streit ausgehen wird, aber es ist eine großartige Herausforderung, in dieses reale, lebendige Bewegung zu intervenieren. Genau. Nosotras apostamos a desarrollar justamente las tendencias más radicales de este movimiento contra la influencia del reformismo para verdaderamente confluir con las más amplias masas, como decía al principio, explotadas, y poder plantear una perspectiva socialista revolucionaria. Wir setzen darauf, eine Perspektive zu entwickeln, die radikalsten Teile der Bewegung weiterzuentwickeln und sie gegen die Reformisten zu entwickeln, um wirklich mit Sektoren der Ausgebeuteten und Unterdrückten zusammenzufließen und eine sozialistische, revolutionäre Perspektive zu errichten. Como decía una socialista norteamericana en 1914, que su nombre era Louise Gneeland,
Wie eine US-amerikanische Sozialistin im Jahr 1914 gesagt hat, ihr Name war Louise Neeland. Quien es socialista y no es feminista es verdaderamente sectario. Wer Sozialistin ist und keine Feministin, ist sektiererisch. Pero quien es feminista y no es socialista carece de estrategia, no tiene estrategia. Aber wer Feministin ist und nicht Sozialistin, hat keine Strategie. Luchamos por esta perspectiva porque creemos que una sociedad liberada de todas las formas de explotación y de opresión que hoy vive la inmensa mayoría de la humanidad no es un deseo, sino que es una necesidad imperiosa para que la vida merezca verdaderamente ser vivida. Wir kämpfen für diese Perspektive einer wirklich befreiten Gesellschaft, befreit von aller Ausbeutung, Unterdrückung, unter der wir heute leiden. Und diese Gesellschaft ist kein Wunsch, sondern eine gewaltige Notwendigkeit, damit das Leben wert ist, gelebt zu werden. Liebe der Kampf der Frauen, liebe der Kampf der Arbeiterklasse. Danke.